lindepandans e zis apre lindepandans. Rodrig finn reprezante par le PMSD. Me lesoz finn evolie pou zot. Lesoz finn sanze. An 82, pa PMSD ki ti eli, pa Travayis ki ti eli, me sete de Rodrige. Eleksion de 82, samem lagrann soz la, hein, le raz-de-marée, dizon. Et depuis, ce sont des Rodriguais ki inn reprezant Rodrig o Parlman de Moris. Donk, se pou set rezon ki lademars de Xavier Duval, li pa enn kritik personel ki mo pe fer la. Mwa, antan ki obzervater politik, antan ki animater politik, antan ki lider dan mouvman otantik morisien, mo dir ki sa demars la ki li pe fer, se enn fo pa, se enn rekil. Nou pa kapav azordi nou dir nou, nou pou reprezant les Rodriguais. Les Rodriguais inn atenn laz de matirite. Nou ena lindepandans, nou ena Larepiblik, nou pa kapav tret Rodrig koumadir enn koloni morisien. Zot inn ase gran, ase devlope, pou ki zot okip zot zafer par zotmem. Lopozision Xavier Luc Duval a tort sur la question des cigarettes dans les prisons. Mo bien, bien kategorik ladsi, e mo mem dir ki sigaret versus bien-être des prisonniers. Ki ena enn kanpagn mondial kont lasigaret, kifer? Akoz so efe, so mefe, le kanser. Tou dimoun kone sa, misie. Si ou al Lostrali, dan okenn plas piblik, okenn transpor, okenn lagar, okenn sipermarse, ou pa enn dimoun pa gagn drwa fime. E isi osi, nou pran sertenn mezir. Isi osi, nou pran sertenn mezir, mo trouv li bon. Ki dan sipermarse, par exanp, dan lekol, dan bis, lontan dimoun pa ti fime dan bis. Pa fime, me li bon. Pourkwa? Parski li nosif, parski li provok kanser, parski dimoun malad. Donk, mo'nn soke kan mo trouv enn lider de lopozision, sef de lopozision, ki li pe dir, bizin donn sigaret. Bizin donn dimoun la sigaret. Ou pa kapav kas zot kota, koup zot kota sigaret. Me li pa bon pou zot. Du point de vue de la santé et du point de vue de latitid mem, konportman sosial. Setadir ki nou konsider enn inzistis, parski bann zanfan Roche-Bois, zot granpapa, zot papa, zot aryer-granpapa, tou zot fami finn travay dan lepor, inn tir bal disik, bal lafarinn, bal lamoniak, e bal diri e tou, e ki azordi zot pa gagn travay, alor ki de personn ki sorti partou ayer, dan la sirkonskripsion di Premie Minis limem, enn ta finn vini, enn ta. E preske tou le minis finn anvway zot kota. Donk, nou konsidere enn inzistis. E se pou set rezon, dan se siyaz la, nou pe fer sa meeting la le 21, e a se moman la, an mem tan, nou pe komemor le soz de Kaya, lamor de Kaya. Li sinbolik. E finalman, nou retourn avek le size, nou ena enn meeting piblik ki nou pou fer le 20 fevriye au marché central contre toilette payante. Mo pou elabor ladsi. Nou'nn fer sertin demars, inn ena sertin progre, me le pli inportan pa ankor fer.